fi, roedd yr hyn yn llwyr I ti, profau styriel y gras, heb allan o ti. Ac arglwydd gwn yn wir, flwyddyn gwendid sydd yn o fi, yn diflannu'r llwy, trwy dy gariad a thro. Croeso chi yma i'r Gell unwaith eto. Mae'n dda iawn cael eich cwmni chi. Maen nhw'n dweud mae un ffordd y gallwch chi ddiflasu pobl ydy sôn yn ddiddiwedd am eich gwyliau. Rwan tydw I ddim eisiau'ch diflasu chi, na chwaith eich gwneud chi'n eiddigeddus, ond mi oedd yr wythnos diwethaf yn braf tu hwnt, a neu wedi llogi bwthyn yn Aberporth yn ne Ceredigion am yr wythnos. Oedden ni wedi bwriadu mynd llynedd, ond oherwydd y cyfnod clo bu rhaid gohirio'r cyfan. Ond wythnos diwetha, mi gawson ni fynd. Ac un o'r pethau nes I fwynhau I wneud oedd gwylio adar. Mi oedd y bwthyn ar ben y bryn yn edrych I lawr ar y traeth ac yn ymyl y clogwyni, a mynd ein cael mwynhau gwylio adar y môr wrth gerdded llwybr yr arfordir. Ond hefyd mi oedd adar y perthi o gwmpas, teloried, ambell I glocht ar y cerrig. Mi weles I ddwy wennol ac wrth gwrs y barcutied yn troelli uwchben. O'n I ddim amdano chi, ond mae'r gallu I hedfan wedi fy nghyfareddu fi erioed. O'r holl bwerau sydd gan y superheroes, y gallu I hedfan fel Superman ydy'r un sydd wedi fy nenu fi. Ond wrth gwrs, fedra I ddim. Taswn i'n trio estyn fy mreichiau fel estyn a denydd a mentrodd I ar y clogwyn, fyswn I disgyn fel carreg yn syth i'r gwaelod. Mae angen ymdrech yn does. Mae angen ymdrech I hedfan. Bob diwrnod oedd yr awyr yn las, a ni'n edrych I fyny a gweld rhyw awyrennau yn y hedfan yn uchel, ond maen nhw'n gorfod llosgi tanwydd mwyn aros I fyny. Mwyn hedfan am 1 awr, mae jet 747 yn gorfod llosgi tua tunnell o danwydd. I ddeud y gwir wrth edrych ar ambell I aderyn, mae hedfan yn edrych yn waith digon caled. Mi oedd na golomennod, oedd na llochesyn y creigiau, ac oedden nhw a'i adenydd yn chwrlio'n wyllt fel melyn wynt wrth iddyn nhw hedfan. Ond mi oedd na adar eraill oedd yn wahanol. Mi oedd na wylanod, ac oedden nhw'n ymddangos fod pe bydden nhw wedi gwneud dim byd ond estyn I hadenydd allan ac I ffwrdd â nhw ar hyd y clogwyni yn ddi-ymdrech. Yr hyn roedden nhw'n I wneud wrth gwrs o defnyddio'r awel. Mi oedd awel neu wynt yn dod ar hyd wyneb y môr, ac wrth daro'r tir wrth gwrs oedd yr awel yn gorfod codi I fyny ar hyd y clogwyni, ac felly roedd y gwylanod, y cwbl oedden nhw'n wneud oedd mentro ar yr awel honno oedd yn codi oddi ar y môr, ac oedden nhw'n gleidio nosgeiddig ar hyd yr arfordir. Gan ei dim ond efallai symud I adenydd rhyw chydig os oedden nhw isio newid cyfeiriad. Yr awel oedd y grym, a weithai'n gorffwys ar yr awel honno. Yn y Myfyrdod diwetha, o'n i'n sôn am yr anogaeth I ni sy'n credu yn Iesu I ddiosg yr hen natur ddynol a gwisgo'r natur newydd sydd yn eiddo I ni yng Nghrist. Pan ddown ni I ddilyn Iesu, da ni fod yn ymddwyn yn wahanol, da ni fod yn debyg i'n harglwydd. Ond sut da ni'n mynd I wneud hynny? Hynna'n ddisgyblaeth? Wel, mae hynna'n ddisgyblaeth yn beth gwerthfawr wrth gwrs, ond yn ymhrofiad I tydi o ddim yn ddigon o bell ffordd. Mae trio'n galetach I fyw fel y gydylwn yn gallu newid rhai pethau, ond dwi'n dod yn fwy ymwybodol o'r troion dwi'n methu. Methu weithiau yn fewnol, rhyw ddiffeg ymynedd, rhyw weld bai, rhyw genfigen a chwant. Ac yn fwy aml nag yr hoffwn gyfaddau, mae'r methiant mewnol yn torri allan yn air ddi-feddwl, yn weithred angharedig. Po fwyaf dwi'n ceisio cadw cyfraith Duw, y mwyaf dwi'n gweld mod i'n methu.
Dwi fel pe byddwn ni yn mentro allan i hedfan ac yn gwneud dim byd ond disgyn am y mod i wedi'n nghreu fod am traed ar y ddaear. Ond mae yna ffordd arall. Fel mae gwylanod yn gallu hedfan trwy ddefnyddio'r awel sy'n codi oddi ar y môr. Felly fe drefnodd fod yna ffordd i gredadyn brofi awel. Awel yr ysbryd glân. Fe soniodd Iesu am yr ysbryd fel gwynt yn chwythu lle ymuno. Ie, mae'n yn hael enu ni i ddechrau. Mae'n rhoi i ni edifeirwch am yn beiau, ond ffydd wedyn i weld fod Iesu wedi cymryd yn beiau ni ar y groes. Ond hefyd yr un awel honno sy'n yn newid ni. Mae'r Beibl gyda sawl ffordd o fynegu hyn. Yr wyf yn gallu pob peth, meddai Paul, trwy Grist, yr hwn sydd yn fy nerthu i. Neu mae'n deud wrth y Colosiad am Grist yno chwi gobaith y gogoniant. Da chi'n gweld, nid yn gwaith ni dros Dduw, yn ymdrech ni i fod yn debyg i Grist sy'n yn gwneud ni'n dderbyniol i Dduw. Yn ytrach, mae Duw wedi'n caru a'n derbyn pan oedden ni yn bechaduriad. Ond i ddanfonodd o ei fab i'r byd i ddwyn ymaith yn beiau a'n pechodau ar y groes. I waith o yn calonau ni, yn newid yn serchiadau ni, yn nerthu ni i fod yn wahanol, dyna sy'n yn gwneud ni'n debyg i Grist. A dyna fydd yn gwneud ni'n fwy na choncwerwyr. Diolch yn golygu nad oes yna ymdrech, ond i ymdrech o yno ni, yn rhoi ynddo ni hiraeth am fod yn wahanol, yn rhoi i ni'r dyfalbarhad a'r nerth i ddisgyblu yn hunain. Dyna sy'n dangos i fod o wedi yn derbyn ni. Oherwydd ei waith ef ydym, wedi'n creu yng Nghrist Iesu i fywyd o weithredoedd da. Bywyd y mae Duw wedi drefnu ni o'r dechrau. Mae yna hen bennill sy'n weithiau'n cael ei briodoli John Bunyan sy'n crynhoi hyn yn hyfryd i mi. Run, John, run, the law commands, but gives us neither feet nor hands. Far better news the gospel brings. It bids us fly and gives us wings. Mae modd i ni fod yn fwy na choncwerwyr, nid mwyn i Dduw yn derbyn, ond am i fod o wedi'n derbyn, a rhoi ni'r ysbryd glân. Ac fel y gwylanod yn llithro drwy'r awyr ar yr awel, cawn ni'n ei fentro trwy ysbryd Duw i fyw fel dilynwyr Iesu. O'n i wyddost, o'n i chlywaist, Duw tragwyddol yw'r arglwydd a greodd gyrrau'r ddaear. Ni ddiffygia ac ni flina ac y mae ei ddeall yn anchwiliadwy. Mae'n rhoi'r nerth i'r diffygiol ac yn ychwanegu cryfder i'r dirym. Y mae'r ifanc yn diffygio ac yn blino, a'r cryfion yn syrthio'n llipa, ond y mae'r rhai sy'n disgwyl wrth yr arglwydd yn adennill ei nerth. A maent yn magu a denydd fel eryr, yn rhedeg heb flino ac yn rhodio heb ddiffygio. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, maddau ni yn bod ni weithio'n meddwl y gallwn ni rywsut wneud i ti sylwi arno ni trwy yn ymdrechion tila i fod yn wahanol. Os gweli di fod yn dda, helpa ni i ymddiried yn y gwaredwr, yn yr harglwydd Iesu, fel yr un sydd wedi dwyn ymaith yn beiau, a wneud i'n helpu ni agor yn calonau fel bod yr ysbryd yn cael dod i reoli yn bywyd, a nynne felly yn dod yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw. Amen. Wel, gobeithio bod hwnna'n anogaeth i chi. Credwch ac ymddiriedwch. A dowch yn ôl eto i ni gael myfyrdod arall cyn hir.
sy'n